Mae'r nos fel hen bitch dros y stryd fi, bobl. Gwynt traed y meirwn cribinio beddi'r llan. Rhyw gefel droed a sgrin y dafarn leol a dim ond un yn gwylio. Mae'n man i'r cwna'r brain ddod draw, mae'r lle a ddarfod. A'r byd i weld yn gwybod hynny'n barod. Dan lampau hwyr, y lôn i'r wlad sy'n danfon y ceir i gyrchu'r gwyll trwy'r golau gwan. Hel mwsog y mae tracks di dren y stesion wrth wiro i'r tywyllwch. Mae'n man i'r cwna'r brain ddod draw, mae'r lle ar ddarfod. A'r byd i weld yn gwybod hynny'n barod. Ond dacw hi. Y wawr sy'n gwrthod ildio. Y llenyn nad o'r llygaid fesyl cam. A'r hael fel tasau'n trio ymddiheiro wrth sbecian drwy'r mynyddoedd. A gwen gam. Mae'r boren trio dweud ei fod o'n barod i'r dre gael canu'n iach a'i dyllianod. Bryd hynny, yn yr enwau sy'n gyfarwydd, yn osro sgwrs, mae'r dyn naeth heli draed wrth ofni cael ei ddal yn y distawrwydd, yn gwybod bod o'n adre yn y gwaed. Y lôn yn ôl, fydd honno byth yn darfod. Mae'r cŵn a'r brain yn deall hynny'n barod.